Coma disiá, un grand mercé ai gents que me permeton de presentar mon trabalh, tant a Marcòt coma a Carcassona, a l'Ostau Cervantes. Alors donc, un còp es pas costum, vos vau pas parlar d'òmes e de plantas, mai de bèstias e de plantas, per de que sabètz que mene d'enquistas de terren, donc ai rescontrat d'abelhaires, de pastres, de caçaires e tot çò que volètz, e donc ai un agach agut sus lei relacions bèstia-planta e veirem en seguida e en consequéncia lei, coma dire, lei retombadas sus lo lexic dei plantas en occitan, donc sus la fitonimia. Dire que leis umans obsèrvan lei bèstias despuei de millenaris es un pleonasme e forçadament la lenga tradusís aquelei rapòrts d'una riquesa excepcionala que torna venir de mòda, diriáu a l'ora d'ara, coma lo respècte de la natura torna venir de mòda, mai nòstrei rèires la practicavan, practicavan tot aquò despuei de millenaris. Donc fasèm qu'inventar l'aiga pas manca tebesa, mai l'aiga freja d'aqueste pas. Alors, comenci, anam veire lei quauquei flors preferidas deis abelhas, mai comenci per rendre omenatge a Joan, es pas mòrt, hein, mai a Joan Corrent, qu'èra professor, mai abelhaire de passion, e que collecciona toti leis objèctes rapòrt a l'abelha, e que donèt tota sa colleccion a Fleury, e que donc Alan e Mireille venen de me dire qu'es pas lo nom vertadier d'aqueste vilatge, qu'es Perinhac. Voilà. E que lo cardenal de Fleury venguèt e balhèt lo nom. Vaquí, alors, me pensi qu'es justament lei facturas dau cardinau de Fleury que trobèt Joan Corrent, per de dire qu'es un òme que crompava, sabi pas quant de quilos de mèu per an. Donc es belèu aquò. Donc, donèt tot au vilatge e constituèt, donc, un musèu remirable. Malurosament, siáu ai pas encara poscut l'anar visitar, mai avèm escambiat fòrça, ieu es pas un domeni que trabalhi, donc li ai donat tot çò que trobavi dins leis archius. Donc anam començar a tot senhor, tot onor, una bèstia que son nom que se ditz es occitan e pas francés, l'abelha, un rucher, une ruche, e sabètz que la forma la mai antica en cò nòstre, Richard, es lo tronc de, lo pège de castanhièr curat, que ara ven d'objècte de, diriam, de colleccion, per faire rustic. N'avètz de celèbres, celebrissims, e mai en Cevena, emé un quarantenat de pèges a Rengairac, e que son sovent mes en scèna dins de filmes sus la region. Avètz vist tanben, en segonda posicion, la palha de segal, de segue, la palha de seigle, qui fa una, que fa un supòrt interessant per aparar lei bèstias tant de la freg com de la caud. E çò qu'es interessant per ieu, etnobotanista, es lo doble usatge de vegetau aicí, es a dire lo segue e la rusca, siá de ronze, siá d'avelanier. Es a dire que les tortilhons, les colombins de palha son cordurats ensems emé de rusca, e de rusca solida, ben segur. Alors, siáu pas capable de destriar a vista de nas quau es la ronze e quau es l'avelanier, hein. Me faudriá anar veire d'un pauc mai prèp. Donc, son de fabricacions que son tanben vendudas en brocanta coma testimoniatge de çò que se sona l'art populaire. A partir de l'art populaire, vesètz lei traucs, donc lei formacion d'aqueste mena, que siegue per far de bruch o de paneirons, se sonan d'un biais general de palhassons. Alors, i a de palhassons de tota mena, per faire de corbeilles, de paniers, per transportar l'auca au mercat, mai tanben per abrigar leis abelhas. Se i a d'abelhaires dins la sala, e n'i a au mens un, sabon tot aquò. Donc, vesètz la rusca que sèrv de fiu de cordura. Es aquò qu'es interessant. Aquò dich, de qué manja l'abelha? Bon, sabètz l'importància màger deis abelhas per la fecondacion e donc per nos donar de liumes e de fruches, mai an de plantas de predileccion que coneisson ben leis abelhaires e qu'es per aquò que fan viatjar seis abelhas d'una florida a l'autra, segon, lei fan pas viatjar d'en pertot. I a de plantas de predileccion e avètz aquí lo plan de Valençòla, qu'es pas luènh de ton plan de Sau, Patrick, e donc, que toti leis annadas recebon, aculhisson, fan pagar, o l'abelhaire paga en pòt de mèu, aquò es possible tanben, siá en argent, siá en pòt de mèu. Donc avètz aquí le païsatge classic de tota la Provença, un pauc mai qu'en Lengadòc, fau dire. Voilà. Un autre biais tanben de fabricar de mèu es de segur de lei metre en plena garriga, aquela bèstia, bestiòta, çò que vos fa çò que se sona un mèu de garriga. Es a dire que i a pas la qualificacion mèu de lavanda, mèu de frigola, es mèu de garriga. Siam aquí dins Var, a Mons. E tombèri i a 3 o 4 ans sus un mercat a Nimes, sus un vendeire de mèu que afichava miel de chêne vert. E foguèri mai qu'estonada, Patrick, sembles dubitatiu, e me diguèt que, essent la color estranha que trobava a son mèu aquest an, lo faguèt analisar e li foguèt dit qu'èra un mèu d'euse e l'etiqueta portava aquò. E ne crompèri e es un mèu fòrça gostós, fòrça gostós. Alors, avètz aquí lo classic mèu de lavanda e tanben lo mèu de frigola, qu'es un mèu un pauc mai rar, e d'autant mai qu'es fòrça recercat per de que seriá, se ditz, lo melhor per lei maus de garganta. Çò que fa que a l'ora d'ara de la mòda de retorn a la natura, lo mèu de frigola es fòrça recercat e d'un còp mai car. I a tanben de plantas que donan pas forçadament de mèu, mai que leis abelhaires i fan atencion, es lo boís per, se m'engani pas, Patrick, per noirir. Per lo pollèn. Vaquí, per lo pollèn. Çò que fa que me foguèt dit que dins d'endrechs onte mancava de boís a respècte pròchi de l'apièr, leis abelhaires ne'n plantavan a bèl esprèssi, per de que fau saupre que lo boís florís d'ora, fòrça d'ora, e que i a pas d'autra planta florida au temps de la florida dau boís. Vaquí un biais de forçar un pauc la produccion de mèu, enfin, d'abalir leis abelhas. Fau pas oblidar tanben una planta qu'es brusissenta d'abelhas coma se vei rarament, es l'eure, le lierre. Se pòu dire que i a de milierats d'abelhas sus una mata d'eure. Se fa pas de mèu amb aquò. Es pas un mèu tròp gostós. Vaquí, vaquí. Mai li agrada ais abelhas, fau veire aquò. Subretot es un mèu que se fa a l'automne. Ah, ben, ò, la florida es a l'automne. E donc fa de provisions per la colonia. Vaquí, vaquí. I a faire de mèu e faire de provisions. Alors, avètz aquí un mèu, donc, recoltat, una planta fòrça preciada e per leis abelhas e donc per leis umans, e vos mòstri aicí la mai bèla ferigolièra au monde, qu'es la plana de Crau, entre Arle e Fòs, es excepcionau. E l'ai agantat una annada de trin ont avè plogut just quora faliá, e dona aqueste mirgalhadís de ròse diferent, qu'es un plaser. Donc, vesètz, leis apellacions, lei collectius en dessot, vos n'ai ja parlat d'aquò, mai l'apellacion pron particulara au ròde de Montpelhièr, la Pòta, hein, es limitat au ròde de Montpelhièr, Montpelhièr-Lodèva, la Pòta. Vaquí la bèstia a l'òbra, despuei que ne'n parlam, seriá bon de la veire. Vaquí sus de la frigola quasi blanca. Avètz, coneissètz tanben lo mèu de bruc, de brusc, de bruga, de brossa, amb lo collectiu Bruguière, Broussière, Brusquière, aicí, una bruguièra en subre de Sant Joan de Gard, e lo mèu de bruga es anonciat coma tau. Vaquí sus la nòstra bruga de garriga, es a dire d'una bruga d'ivèrn, la bruyère multiflore, e avètz aquí una abelha bravament cargada, d'aquí lo provèrbi, cargat coma una abelha. Ah, ben, aquesta es cargada coma una abelha. Efectivament, fan quasi de pena de lei veire, aquestei bestioletas, quora son cargadas dei dos costats, sembla que an de pena per volar, pecaire. Un autre mèu conegut es lo de castanhièr, fòrça gostós, fòrça brun, que agrada fòrça gent. Me demandi s'es pas lo mèu lo mai gostós que siegue, lo mèu de castanhièr, mai que lo mèu de lavanda, a mon bon sens, me pensi. Vaquí, una mencion especiala per lo romanin, totjorn presat, donc, d'aquestei bestioletas, collectiu Romanièra e Romanissièra, e que faguèt la reputacion dau mèu de Narbona. Me pensi que la color blava de la terralha es ligada au romanin, e avètz aquí de faiança fabricada, domatge que siegue fabricat en nòrd de França, c'est la faïence de Creil et Montereau, que avètz benlèu reconeguda. E donc, i a lo Jean Courin, collecciona tanben lei pots de comercializacion d'aqueste mèu de Narbona, e donc nòstre cardinal Fleury, que ne'n fasiá un usatge, sembla, excessiu. Una plantòta que vos ven pas a l'idèia, tot lo demai lo sabètz mai o mens, levat se siatz abalit solament sus un trepador de granda ciutat, mai avètz vist leis etiquetas dau mèu, una planta que sembla ren, qu'a pas d'odor, e qu'es un boisson d'abelha, vertadier boisson d'abelha, la badassa o la dorycnie, traduccion du binòme latin, Dorycnium pentaphyllum, e podètz verificar, quora la badassa es florida, la quantitat d'abelhas que i a dessús. De pas mesclar emé, non, pas en flor, mai de pas mesclar emé la frigola, la fuèlha es grisa dei dos costats, la frigola florís ròsa, la badassa blanc, mai subretot la badassa a pas la mendra odor quora fregatz lo fulhatge. Alors, vaquí una pròva tanben, eh? Mai podètz aver un centenat d'abelhas sus una mateta de badassa, eh? Un Patrick a... Vaquí. Alors, ai trobat aquò, çò que fa mon bonur d'etnobotanista, evidentament, remarcatz, donc, à partir de nectar de romarin, thym et dorycnium, donc lo mèu recoltat a la Sant Joan, e avètz l'adreiça de Dauda a Moissac, e se sona totjorn mèu de Narbona. Vos rapèli que lo mèu èra tant una, coma dire, una potinga coma un delici sucrat. Fau pas oblidar, hein, a la partença, toti lei potingas mencionadas dins l'occitan de l'Edat Mejana tenon de mèu. Hein, ai trabalhat sus aquò, un fum de recèptas, e donc tenon de mèu de Narbona. Passam a una autra bestiòta, mai leugierament, per de que envisatgi solament lo costat botanic e donc planta, es lei Manhans que fan partida de nòstra segonda civilizacion, civilizacion de castanhier, civilizacion dau Manhan. Alors, avètz aquí lo murier a Manhan, qui es donc lo murier blanc. Vos mostrarai per curiositat lo negre, qu'es rar, rarissim, e sabètz toti l'importància de la murier, qu'es pas una planta indigèna, mai que fagueriam nòstra, e toti lei païsatges cevenòus, e mai de la plena, e mai de la baissa, son tributaris d'aqueste lèu da murier per noirir lei Manhans que se fasiá dins la bòria d'a costat e que tot lo monde anava mòuser lei brancas. E nos fa lo païsatge a l'auton, que nos vòu tanben l'autre nom per la murier, l'aubre d'òr, aquò se compren, es vertadierament de l'òr en fuèlha, e emé de monhons de bòsc coma aquò, quand son vièlhs, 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 venon toti cavats, e vos rapèli l'anecdòta de Max Roqueta, una murier cavaa que servissiá de boita de letras entre amors illicitas o enebidas, hein, donc la dòna depausava sa bilheta, o l'amorós sa bilheta, e lo segond passava negligentament darrier, arragantava, e vaquí un biais d'emplegar la natura per respondre a seis amors. Donc, per curiositat, vaquí la murier negre, mai qu'es rarissim, es pas lo qu'èra donat ei Manhans. A parlar dei Manhans, fau rapelar, vaquí, per aquelei que n'an jamai vist, donc se fa totjorn de Manhans dins leis escòlas primàrias, hein, aquí. E nòstrei païsatges son tanben envasits d'aquest aubre que sonatz de còps a tòrt le vernis du Japon, mai es pas aquò, c'est l'ailante, Ailanthus altissimus, altissimus, celui qui monte beaucoup, leis Occitans l'an nomat Montaucèu, le Montaucieu, o Montadieu, le Montadieu. Vertat que, coma dire, buta lèu, lèu e dret coma un li, vertadierament dret. Aquí. Un autre biais d'emplegar la natura a l'entorn dei Manhans es per lei faire montar, es a dire au moment de leis encabanar, de les mettre en cabane. Alors, avètz l'usatge de la genèsta, de la bruga, e mai de la vauç o de la garrolha, c'est-à-dire le chêne à kermès. L'occitan, emé sa facilitat de lenga de formar de vèrbes, dirà alara engenestar lei Manhans, embrugar lei Manhans, ai pas trobat enavauçar o engarrolhar, mai lei que legisson un pauc lei prefacis de mei diccionaris sabon quant siáu favorable a aquesta formacion que nòstrei rèires practicavan a bodre. Donc, avètz pas d'esperar lo dret de trobar lo mot dins mon diccionari per lo formar, hein, enavauçar, garnir de chêne kermès. E lei que dison garrolha, engarrolhar. Aquí. Anam passar a la categoria deis aucèus e nos permetrà de veire lo retorn sus la fitonimia en occitan, per de que lei gents que passavan sa vida en natura an forçadament observat la vida dei bèstias, aquò es un pleonasme, que siguès pastre, caçaire, vinhairon, tot çò que volètz, tot aquò vos tombava dins l'uèlh e fasiatz la relacion. Alors, vaquí una pichòta planta polida que non sai, qu'es una graminée, comme on dit en français, poacée en botanique, la brisa, Briza maxima, dicha tanben la moreta, e nòstrei rèires, coma dire, se son apercebuts qu'èra pitada per leis aucèus. D'aquí la possibilitat d'èstre nomada pan de tordre, pain de grive, pan de passeron, pain de moineau, passereau au sens large, hein, voilà. Una autra planta qu'agrada ais aucèus, e mai que mai a la cardelina, l'anam veire, c'est la cardèra folon, que ten se grana dins lei capituls que sembla eriçar, mai un aucèu es provesit d'un organe qu'avèm pas nautres, leis umans, un bèc. Donc es capable d'anar desnisar lei granets au dintre dau capitul que sembla tant e mai espinós. Mai aquesta planta a, alors, aquò es manjar, mai aquesta planta a un autre usatge interessant per lei cardelinas e lei pichons aucèus, es de téner l'aiga dintre sei fuèlhas. La vesètz aicí, hein, au còr dei fuèlhas, per de que lei fuèlhas son embraçantas, coma se ditz. Donc, tre que plòu, l'aiga ten longtemps aquí e leis aucèus se ne'n son apercebuts. D'aquí lo nom occitan, èrba del gobelet o dei gobelets, hein, je fais une faute, en francés, cabaret des oiseaux, l'endroit où les oiseaux viennent s'abreuver. Vaquí. E encara una que coneissètz segurament, le fameux Seneçon vulgaris, sanisson l'apellacion normativa, possibilitat en provençau, èrba dei cardelinas, herbe chardonneret, sachant que chardonneret en francés coma cardelina en occitan es un diminutiu de cardon, talament aquestei plantas son associadas a, pas solament ai cardelinas, mai ai pichons aucèus, d'aver tot es ligat, hein, lo lexic de plantas e deis aucèus es ligat. A costat d'aquò, planta toxic per leis umans. Aprofièchi per dire de se levar de la tèsta, se una planta es manjada per una bèstia, un mamifèr o un aucèu, es qu'es comestibla tanben per leis umans? Ah, que non! Hein? Donc, lo sanisson, non. Pas mai que lo visc, pas mai que lo grifon. Bon, quauquei plantas evidentas que coneissètz toti per noiridura deis aucèus, leis olivas, que fa que leis olivetas son, coma dire, clafidas de tordre a l'auton, e que lei caçaires, evidentament, dau temps ont èra legau de caçar lo tordre, n'aprofechavan. Avètz aquí una varietat, la glandala, dissimetrica, per lei costats de l'oliva. Max Roqueta a de fòrça bèlas paraulas sus aquestei tordres que, coma i ditz, qui s'en, le verbe me vient pas, qui s'enivre d'olive a l'automne. Avèm vist l'eure totara per leis abilhas, lo tornam veire per sei granas, per lei tordres. M'es agut donat de veire en plen Montpelhièr un euràs e que vesiáu mai que bolegar a un centenat de mètres. Fasiá coma aquò, e ieu vesiáu ren, disi, mais de qué se passa, de qué? M'aprochèri, èra clafit de tordre, que s'engavacha literalament de granas d'eure, e veirem la consequéncia d'aquestei granetas, tanben per lo laurietin, qu'avètz reconegut, hein? Laurietin o fatamòl en lengadocian, favelon en provençau, que leis aucèus ne'n son galavards, e çò que mena a evocar çò qu'es l'ornitocoria, es a dire lo transpòrt dei granas per leis aucèus. Donc, toti lei granas qu'agradan ais aucèus son cagadas e primièr digeridas per leis enzims de l'estomac de l'aucèu, e qu'es un melhorament per la germinacion futura. Donc, leis aucèus menan a la dispersion de la vegetacion, çò que fa que vòstre òrt es clafit de fatamòl, clafit de buisson ardent, clafit de fanabreguièr, en causa deis aucèus. Vaquí. Voilà. Evidentament, i a pas que leis olivas, i a lei pichòts rasims que demòran a l'auton e que son pas recampats. Un grapilhon, es mai complicat qu'aquò, mai es tròp long d'explicar. Grapilhon francés, c'est vague, en occitan, es mai destriat qu'aquò. Alors, se pòdon dire de rapugas en provençau, e mai dins Gard, de botelhas o de mamèlas, o i a encara tot un fum de lexic, ai trabalhat sus aquò, e es lo regau dei tordas e deis estornèus, çò que fa que un còp qu'an manjat lei rapugas dins la vinha e que venon dormir en vila, vos fan present leis estornèus de sei calhadas que vos meton la veitura dins un estat irratrapable, per de que la fianta d'estornèu es acida au pus mai aquela de torda, parier, o de tortora, eh? Mai vaquí la rason dei cagadas violetas deis estornèus, eh? Es perque son anats faire son revòbi dins lei vilas a l'entorn. Una planta mens coneguda e que ne parla superbament Mas Roqueta tanben es lo pistachièr terebent. Alors aicí lo pudís, per Max Roqueta lo pivèr o pibèr, mai es una paraula totalament, coma dire, mesconeguda, donc siáu incapable de dire l'etimologia d'aquò. Max escriu pibèr amb una V, amb una B, ieu l'ai escrit amb una V, e sens la prononciacion lengadociana, mai vos pòdi pas dire d'onte ven e quin es lo sens. Per un etnobotanista de 40 annadas de recèrca, i a encòr de causas que sabi pas e que trobarai jamai. Donc vaquí, Max parla superbament, entre autres, de la varietat dei dos colors dei granets, de rubí e de topaz, non, pas topaz, coma i di, je me rapèli plus. E donc, toti lei païsans se son evidentament apercebuts que aquestei granets atiravan l'aucelilha, e donc transposicion per lei braconièrs, que agranava leis aucèus sauvatges emé lei granets de çò qu'avián reperat que li agradava. Donc la pibèrna, lo pibèr, l'arbre, la pibèrna, la frucha, n'es una. La sabètz toti, lo ginèbre o lo genibre, donc le genévrier, le genièvre, le genévrier, il sert à rien, là. Le genièvre, per agranar los perdigals, nos ditz Max Roqueta, totjorn parier. Alors, siá per lei menar a un laç, donc se fa un pichòt camin davant per lei menar au laç, siá per lei menar a la lèca, es a dire la pèira, la lausa plata, que leis escana, donc i fan un caminòu tot agranat e van tustar lei broquetas que tenon la lausa e la lausa va leis aplatussar. E donc, ben, per d'unei èra lo solet mejan de se noirir, fau pas portar un jutjament orrificant, siáu pas d'aquelei gents, siáu viventa perque mei rèires son passats per aquí. L'autre genevrier, lo cade, genevrier cade, Juniperus communis, qu'es tanben fòrça presat dels aucèus. En cosina nòstra, i a que lo genebrier de graneta blava qu'es emplegat. Aqueste es pas emplegat. Servís a despart d'aquò a faire d'òli de cade que veirem a la fin. Donc vaquí lei causas favoridas dels aucèus. E a despart, per de que es pas lo meteis mitan, se desplaçan devèrs la sansoira, lo mescladís o lo mesclum de la blanqueta, pas besonh de vos explicar la pertinéncia dau nom, vesètz qu'es una planta blanca que coneissètz, que i a d'en pertot, e mesclada en meissonenca, donava una pastura per lei rits, per lei, comment on dit, les canards, i a 40, leis anets, lei rits, vaquí. E ai rescontrat, sabi pas quant de gents que me diguèron: «Oh, mai anaviam recampar la blanqueta e mesclaviam aquò emé lei meissonencas.» Donc, an degut s'apercebre que leis anets sauvatges, en riba de l'estanh, de l'òrt o de sabi pas ont, becava la blanqueta, bon, lei meissonencas es conegut que leis anets manjan lei cagaraulas, vaquí. Per demorar totjorn dins leis aucèus, Aquesta planta, l'ai relevat tanben en enquista, èra donada, e belèu totjorn es donada, ai galinas. E donc, la reconeissètz, fa partida de plantas grassas de la garriga, qu'an una adaptacion a la secaressa, e que donc se clafisson d'aiga quora plòu, e puèi aprèp vivon sus aquò, sus sei resèrvas, fin qu'a s'estequir totalament. Alors, es carnuda, es interessant de tastar, per de que es clafida d'aiga, donc s'avètz la boca vertadièrament seca en garriga, la podètz mastegar, es agradiva. Es una planta medicinala, vesètz que la metre dins un sol tirador es dificil, per la bronquiti, entre autres, per de que ten de mucilatge, mai per lei galinas, lei galinas n'en son atrioladas. E donc, un nom possible per aquesta planta es lo pita galina, o l'engraissa pola, lo nom mai generau, rasim de tèrra, au sens que vesètz un pauc la reparticion dei fuèlhas sus la cama, aquí es montada, donc se vei pas tròp, dona d'èr a un rasim au sens etimologic dau tèrme, es a dire una grapa. En occitan, en latin, perdon, racemus, c'est la grappe en général, et en particular la grappe de raisin. E siam lei solets, hein, fau verificar en catalan. Enfin, a despart, au contra dau francés, avèm servat nautri lo doble sens dau racemus latin. Es de notar, hein, fòrça. Alors, perqué una grapa? Ben, una grapa que buta pas sus la vinha, mas que buta a tèrra. Donc, grapa de tèrra, rasim de tèrra, hein. Alors, vos disiáu, èra recampada per lei galinas perque li fa faire leis uòus gras. Sabi pas, ai pas de galina, donc belèu un jaune mai important, mai norriguier, belèu, e l'ai relevat mantun còp. Ça leur fait faire les œufs gras. Totjorn dau costat dei pichòtei bèstias, cambiam e passam ai conius, lèbre e bestiòta d'aquesta mena. E toti leis ensaladas sauvatjas que recampan leis umans son apreciadas dei lapins e dei conius. D'aquí lo lexic de la fitonimia, alacho lèbre es un nom generic d'un fum d'ensaladas sauvatjas. Alette lièvre, stricto sensu, hein. Ça pourrait être alette lapin, alacho conilh, hein. Alors, vos ne'n mòstri qu'una, fòrça coneguda, la tèrra grèpa, qu'es una apellacion un pauc mai espandida, mai a tot un fum de noms, e efectivament, un caçaire que se passeja en garriga es forçadament tombat sus la vision d'un coniu o d'una lèbre en trin de mastegar pas qué que siegue, pas de cade, mai de salada tendrinèla, tendroneta coma aquesta. Donc, passèt dins lo lexic. Anam passar ai mamifèrs e veire un pauc çò que lis agrada lo mai. Alors, fau saupre que quasi la totalitat de nòstrei tropèus son compausats de fedas e de cabras. Es tradicionau. Aprenguèri una dei rasons, la preséncia de cabras es pas solament per donar de lach per far de formatge. Aprenguèri qu'es tanben per venir en relai d'una feda que pòu pas alachar son anhèu, quina que siá la rason, perque a pas de lach o perque lo rebuta. E lei cabras venián en sosten, en noiriça de sosten. Alors, avètz aquí lei famosas cabras dau Ròve, s'atròba qu'ai mon cabanon a costat dau Ròve, donc coneissi ben aquesta mena de cabra. Aicí es un tropèu de Brunon Seriès, e faguèri una emission de television per, au país, viu au país, i a d'annadas e d'annadas, e demòra a Murvièlh, donc a costat de Montpelhièr. E donc, lo biais de viure tota la santa jornada emé sei bèstias mena a d'observacions fòrça finas prèp dei pastres, enquista, ieu, fòrça prèp dei pastres, qu'es segon la sason, qu'es segon la vielhesa de la planta, que se plòu o se plòu pas. Veni de rescontrar recentament un pastre sus Augal, me faguèt tota una tirada. Ah, quand il a plu, elle mange plus la bruyère, mais elle mange... Ah, mais quand c'est humide, elle délaisse ça et elle mange ça. C'est des bibliotèques complètes, aquesti gents. Alors, anam ben. Vaquí un polit tropèu de cabras dau Ròse, a costat dau Ròse, a Ensuès, emé de bòchi que pudisson a 200 mètres, passavi, leis aviáu pas vistas, per de que èra un pauc en amont, e aviáu la vitra, passavi en veitura e aviáu la vitra dubèrta. Me venguèt una odor espaventabla, espaventabla, que me fèt tressalhir, l'ai reconeguda, eh? E ai fach mièg-torn per veire d'onte veniá, e donc ai poscut, èra un pauc aluenchat, mai vaquí. Alors, coma i a tres o quatre bochàs aquí, vos disi pas l'odor. Alors, fau observar un tropèu. Lei fedas an rarament la tèsta mai nauta qu'aquesta de senèstra, es ja naut que naut per sa personalitat, mentre que la cabra es jamai tèsta sota, mai totjorn en èr. Donc, es per aquò que lei tropèus èran mixtes, per de que permetiá de menar dos menas de bèstias que se noirissián diferentament, sens concurréncia. Alors, avètz aquí, tot ara, donc, cabrada, d'aquí l'apellacion cabrada, son totjorn coma aquò, lei cabras, eh? Tot ara manjava l'olivièr, aquí, dins Aupilha, manja, vesètz que son capables de manjar tot. Dau ciprès, fau aguer la boca, bon, es pas d'èrba tendrinèla coma per lei conilhs, tot ara, eh? Vaquí. E vesètz, tèsta bassa per la feda, tèsta nauta per la cabra. E que van fin qu'a manjar la raparèla. Ieu ne'n siáu pas revenguda, fasiáu desprire un pastre: de qué manja vòstra feda? E vesètz çò qu'es, es la garance sauvage que vos estrifa lei mans literalament, e ben non, per una boca de cabra, es possible, e la pòdon agantar. Van fin qu'a rosegar la rusca dau brilhon, e un autre pastre que rescontrèri, donc, ben, a costat tanben de Murvièlh, me diguèt que un aubrilhon desruscat crèba dins l'an. Donc, vesètz lo poder dei cabras sus la natura, pòu anar fin qu'an aquò, mentre qu'una feda fa pas crebar la vegetacion. Es per aquò que dins un tropèu i aviá totjorn una majoritat de fedas e quauqui cabras solament, e avèm ja aquò, aquesta limitacion, dins leis archius dau sègle 17, 18. L'ecologia data pas de uèi, eh? Tant se ne manca. Alors, lo contrari, la feda rosiga en bas e mai que mai la famosa bauca que i a d'en pertot en garriga. Alors, aquí es Merinòs d'Arle, que lei pastres nomman la mena d'Arle, la sorte. Mena, c'est de l'occitan, hein. Voilà, la mena d'Arle, dins Aupilha, e èra pas parlaire, aqueste pastre, n'ai ren poscut tirar, ren de ren. De costuma, ò, mai vaquí, la bauca. Alors, la bauca es simpatic a la sortida de l'ivèrn, eh? Es fresc, quasi tendrinèl, e evidentament, lei fedas se ronçan dessús, d'aquí lo nom autre que bauca de engraissa-moton, qu'es un nom valise que fonciona per d'autrei plantas. Alors, la vaquí a la sortida de l'ivèrn, qu'a pres lei primièras pluèjas, e la vaquí un pauc mens coma dire, atractiva, que ven sec, qu'es sec, e que pasmens lei fedas capiton pasmens de manjar. Donc, la valor d'aquesta planta que sembla de ren es considerabla per lei pastres nòstres. D'autras plantas qu'avèm vist tot ara, leis aucèus se manjan lei granas dau petelin, mai lei tropèus tanben, e ne'n son fòrça atalentats. Sembla pas de creire, mai ò, fuèlha coma granet, tant dau pistachier terebinth, donc lo pudís o lo petelin, coma du pistachier lentisque. Toti lei pastres vos o diràn, lei fedas abrontan aquò, desbrotan, plutôt, a toti leis aubrions de garriga, e es un benastre, per de que avèm pas nautres de vegetacion d'èrba grassa coma dins Aups o Pirenèus. Donc, urosament qu'avèm de bèstias, de menas de bèstias, que son, coma dire, acostumadas a manjar aquò e adaptadas a manjar aquò. Voilà. Alors, una autra que coneissètz, que ten son nom de sa preferéncia près deis animaus, dei bèstias, la cabridola e la cabreireta, se sentís dedins la racina cabra. Vos vau contar una anecdòta per afortir la veracitat dau nom, e retrobam tanben lo nom engraissa moton, es un nom mai generic, pas solament lo de la bauca. Alors, es la psoralea, Psoralea bituminosa, dicha tanben trèfle puant, per de que sentís a quitran. Auriá poscut marcar en occitan èrba dau quitran, mai lo subjècte es la fitonimia a respècte dei bèstias, e l'ai viscut, aquesta atirança d'aquesta planta. Èri plantat aquí, a costat d'una mata de cabridola, e i aviá una cabra mai luènh que Jaumelina, mai luènh qu'ela, que vesi subran corrir coma una caluga dins ma direccion. E, bon, un bòchi me seriá levat de caçòla, me pensi. Bon, ai ren fach, e puèi se passèt talament lèu, lèu, ai ren vist venir. En mens d'una segonda, aviá tondut la mata de cabridola. Donc, malgrat l'odor, perque sentís a quitran, qu'es quicòm, eh? Donc, vesètz que la planta pòrta ben son nom e es de l'observacion d'aquò, evidentament, que ten son nom. Tanben, li agrada tanben l'abregon. Je voudrais vous demander, vous voyez ce que c'est ? Voilà. L'abregon, aquesta planta sens fuèlha, estelada de blau, e aquí i a quasi una gestion per lei pastres deis espacis cubèrts d'abregon coma aquesta, que se sona normativament una bragalonièra, e mai se lo nom es pas dins le diccionari, e lei pastres se sèrvon aquestes espacis quora d'autrei plantas an fach son temps e son pas plus manjadissas. Donc, un pastre gerís sei territòris, evidentament, evidentament, eh? Lei mena aquí en aquesta sason, per de que sap que la planta va venir tròp vièlha per èstre brotada, donc la fau anar manjar lèu lèu a la debuta. Eh? Es lo cas de la lapeta, per exemple, qu'anam veire. Vaquí. Dau costat negatiu, i a quand même, i a pasmens de causas de dire a respècte de la famosa ruda, la rue, Ruta chalepensis, planta seca de garriga, e que lei pastres se ne'n mesfison per de que fa lo lach tròp espés. Ça fait le lait trop épais. Es quitament una planta abortiva, per de que es una planta que ten de, ah, bon, des œstrogènes, si c'est pas eux, c'est les autres. Vous m'avez compris, voilà. E donc a una accion sus leis ormònas fòrça, fòrça importanta, a fòrta dòsi ven donc abortiva, es tanben una planta abortiva per les umans, mai a costat d'aquò es una planta considerada coma una panacèa, eh? La ruda de tot mau ajuda. Aquí. E lei pastres, totjorn a respècte dei bèstias, se ne'n servisson per far passar lo lach ai chinas que li vòlon levar lei chinèus, hein, aquí. Donc, que pudís, que se ditz tanben la senta mau. Donc, lei pastres an l'uèlh sus lei fedas que son plenas, perque se mange pas per inadvertància la ruda. Donc, vesètz lo poder dei plantas, eh? Es pas per de qué es sauvatge qu'es innocent, eh? Qu'a pas de consequéncias. Enfin, lei pòrcs, de polits porquets de Còrsa, aqueste còp, que son en libertat, e sabètz que lei pòrcs li agradan mai que mai lei castanhas, e d'aquí la reputacion de la carsaladariá de Corsega, per de qué se noirís e de castanhas e d'aglan, d'aglan d'euse o d'aglan de roure, e entre autri, en cò nòstre, le chêne blanc, Quercus humilis, e d'unei èra servat en mai per far la recòlta d'aglan que lei gents servavan a la jaça dins de barricas d'aiga, hein, èra manjat sauvatjament, mai tanben recoltat per leis umans. Aquí, l'euse, alors, l'aglan d'euse a melhora reputacion que l'aglan de roure. Me demandatz pas perqué, mai, bon, sur la carsaladariá, vòli dire, hein, e la carsaladariá de Corsega es justament facha a basa de castanha e d'aglan d'euse. Una planta, coma dire, que mòstra ben la periodicitat de l'usatge per lei pastres, aquesta alapèda o alèda o porraca en Provença, lei fuèlhas son manjadas solament quora son joinetas. Donc l'interès d'un pastre es d'emplegar lei pasturgatges onte i a d'alapèda quora son joinetas. Aprèp, lei fuèlhas venon tròp duras, vertadièrament tròp duras, e son donc delaissadas. E aquò explica la subrabondància d'alapèda dins lei zònas subrepasturgadas. Les alapédières, les landes à asphodèles sont des signes de surpâturage, puisque tondre les jeunes feuilles n'empêche pas la plante de pousser après. Et comme après elle est délaissée, fa sa florida e donc s'espandís que mai. Donc, vaquí una gestion dei territòris. Vaquí un testimoniatge de tubercules d'alapèda que foguèron fosigats per lei singlars, evidentament, quand parla de pòrc, parla de singlars identicament, eh? Donc, vaquí, tot çò qu'es en dessós, sabètz que lei singlars son lèsts de l'anar desfosigar, e una autra planta fòrça coneguda, que de còps pren tanben lo nom d'engraissa-pòrc au sens de singlar, pòrc sauvatge, c'est l'arum, en francés, qu'avètz reconegut, fuèlha e flor, e que podètz pasmens trobar dins la natura. Voilà, completament fosigat per un singlar que s'es anat regalar emé lei tuberculs. Una autra planta qu'es una ensalada, tornamai, trobam leis ensaladas a l'agrat de nòstre bestiau sauvatge, e tornamai, engraissa-pòrc, qu'es la porcèla, salada fòrça apreciada dei Nimesencs, se ditz, per de que n'i a a bodre sus la costièra nimesenca. Voilà. E la bortolaiga, ela tanben, tant dei pòrcs coma dei galinas, per de que es una planta grassa, qu'avèm vist totara per lo rasim de tèrra. Voilà. S'ai lo temps, acabi emé quauquei plantas recampadas per leis umans a bèl esprèssi. Fau pas oblidar dins l'autre sens, eh? Es a dire, lo fraisse, la fòto a Mandagon, èri contenta quand a la sortida d'un viratge, i a sus aquò, siás fòrt contenta. Donc es una dòna que recampava de fraisse per son asenon, per aqueles que veson pas çò qu'es lo fraisse, vaquí de mai prèp, conegut coma planta, coma ram noiriguèra dei tropèus. Lei gents recampavan tanben la rama dau roure e son d'aubres qu'èra cada an un pauc talhat, podat, çò que li dona un èr malautin dins la natura, e se sonava aquò de roure ramier, chêne destiné à cueillir la rame, versus roure aglanier, chêne destiné à récolter les aglans, les glands. Donc, vaquí lo lexic fòrça precís de l'occitan. E tanben, tot fasiá ventre, tot fasiá ventre. Alors, quand se parla d'economia, d'energia, de circularitat, i a qu'a prene modèl sus los regrèts. Lei rebrondius, lo recuradís, lei remondilhas de l'olivier anavan noirir cabras e fedas, per carreta complèta, en fòra de cremar dins lei forns de bolangièr. E tanben la vissana, o la ravissana, o la vidalba, o l'aubovit, que vis e ravís e formacion vitis, vinha, e vit tanben, e auba blancha, vinha blancha. Clématite, vinha blancha, la vaquí florida, per vos metre en tèsta quau es, n'est pas la clématite flammeta. Alors, lo fulhum èra recampat, mai se fasiá secar per de que es una planta agressiva que pòu donar de plagas, eh. E lo bergier de Serrana qu'aviái rescontrat me diguèt un jorn que recampava de vissana, me siáu un moment pausada sus mon fais de vissana, n'aguèri lo cuòu atacat, talament lo suc de la vissana es poderós, poderós. Ça se dit aussi herbogueux parce qu'il se simulait des plaies. E on acaba per quatre fòtos de plantas medicinalas per lei tropèus, podriáu faire una conferéncia soleta sus aquò. La primièra, belèu de totas, es lo cade, que vos mòstri aicí, la darrièra distillariá francesa, qu'es a Claret, dins Erau, e que se ne tira e l'òli negre e l'esséncia. Mai lei pastres, siá la crompavan, siá se la fasián soleta en garriga, es a dire que fasián cremar tres branquetas, broquetas de cade, una vièlha caçairòla per dessús, e au fons de la caçairòla, tres gotetas d'òli de cade que recampava per sonhar una blessadura de sa feda. Donc, vesètz l'artesanau, lo costat artesanau de la causa, si que non n'aviá una bana darrèr plena, ils en avaient une corne de bouc pleine d'huile de cade. Ça, c'est la planta màger per les umans tanben, sabon qu'adonc, qu'adorissèm, vos ai parlat de tot aquò. Tres que coneissètz belèu mens, l'ellebòr fetid, aicí lo marcíbol, o lo marcíbol, florit en plen ivèrn que coneissètz, se ne'n fasiá e d'emplastre e de seton. Alors, le seton, c'est introdusir un tròç de cambe de planta en traucant la pèu, belèu Jaumelina per tei chivau, es qu'as vist emplegar aquò? J'utilise l'huile de cade. Voilà. Donc, se trauca la pèu, se soulèva la pèu, se fa dos traucs, se passa una broqueta de la planta coma aquò, e aquò tira lo mau. Es aquò, fai un seton. E toti lei bergiers sabián emé quina planta faire un seton. Alors, en Bassa Garriga, avètz aquò, son equivalent sus Augal e en montanha es le verâtre, que se ditz en occitan lo varaire, e dau còp trastar, tractar una bèstia emé de varaire se ditz per lo vèrbe envarairar. Se fasiá de tisanas, se fasiá de setons, vaquí, plantas toxicas que fau pas mesclar emé la gençana, eh? Vaquí. Vaquí. La tanarida, vermifuge per leis umans, amb un dicton: la tanarida au buòu sauva la vida e au boier se ne'n beviá. L'ai recampada au Crès, aquesta. Es pas dins un diccionari. Voilà. E la darrièra, una misteriosa planta qu'ai pas manca son nom en occitan, qu'es quasi invisibla, qu'es comuna, tras que comuna dins la Cevena, e que lei pastres mastegavan dins la boca, me pensi, lei somitats floridas, per faire de projeccions dins leis uelhs deis anhèus. Me demandatz pas la malautiá, sabi pas quina es la malautiá. Je crois. Non, c'est pas la dernière. Fondamentala, la darrièra. Donc, en planta medicinala, avèm vist leis aplicacions, eventualament lei bevendas, lei friccions, lei massatges, tot çò que volètz, lei setons, mai la causa la mai, diriáu, qu'interpèla lo mai, es le bouquet therapeutique suspendu. Es a dire que per influéncia e non pas contacte dirècte emé la planta. Adrienne Durand-Tullou a fòrça explicat aquò sus lo causse de Blandàs, e aguèri lo bonur de lo retrobar dins la jaça de Bruno Seriès a Murvièlh, donc per l'escasença de l'emission, duèrb sa pòrta e ieu, ah, tombi sus aquò. Una mata de plantin, Holosteum, auriáu degut marcar son nom latin, es un plantatge qu'existís pas en garriga, donc l'a ramenat de son amontanhatge sus Augal, per de que les gents d'Augal fan aquò, ramelet terapeutic penjat. I a tanben la lachuscla, l'euphorbe, qui fonciona coma aquò. I a dos o tres autrei plantas. Donc, vesètz que aquesta practica es totjorn emplegada en cò de pastres, qu'es pas tan vièlh qu'aquò, per de que Brunon deu aver pas mai de 50 ans, es pas un vièlh de vièlh de vièlh, eh? Contunha, e de çò mai interessant encara es que son de pastres encara mai joves, encara mai joves, que son passats per l'escòla dau Mèrle, l'escòla de pastres dau Mèrle a costat de Selon de Provença, que tornan a de practicas ancestralas, mentre qu'an agut una formacion cartesiana, cairada, rigorosa, aquí. Aquò interpèla prigondament sus lo poder dei plantas e sus lei relacions triangulari planta, bèstia, uman. Aquí es vertadièrament la darrièra fòto. Voilà.